Trabalh amb las bèstias, al trabalh amb de tractors e tot ce qu'es mecanizat. Autre títol, Josèp Valette, Reviscolar, renaître, es tot un programa. Ah oui, Reviscolar, renaître es un programa. Pensi que dins lo reviscolar, i a reviscolar sa lenga, i a reviscolar la Losera, tanben, e reviscolar lo parlar. E belèu reviscolar tanben las idèias. Per çò que l'an que ven belèu anarèi estudiar a Barcelona, donc en país catalan, quò poiriá me servir per çò que i a una lenga, donc lo catalan qu'es pròche de l'occitan. E i a de corses que son bailats en catalan. E pensi que d'anar en Catalonha quò pòt me aportar sul plan politic e tot aquò, per çò que nantres sèm embarrats dins nòstra vista, dins nòstra vision de l'occitan coma un patoès. De qué calriá per que aquesta lenga devenga normala, es a dire a costat del francés? Sèm dins una normalitat coma en Catalonha? Ieu crese que lo primièr trabalh seriá belèu de far prene consciéncia al monde qu'es pas una vergonha de parlar sa lenga. Avèm, nos an talament quichat, esclafat en disent: vòstra lenga es un patoès, va pas res, e se lo monde aviá pas pus la vergonha d'aquò, seriá quicòm de, un pas dejà, un grand pas. La segonda seriá belèu de lor aprene a la legir, perque coneisson mai çò qu'es la cultura, çò que son estats los trobadors, çò que son estats los escrivans occitans qu'i aviá en Losera e alhurs. Mès i a de trabalh a far tanben belèu del caire de la television, mès tanben del caire de la ràdio. I a gaireben pas degús que fai d'emissions de ràdio en occitan, alors que la Losera es plena de monde occitan. Romans, germans, conqueridors de tèrres i de llocs. Prop del Portús, la vall de la Roma ressona encara del soroll metàl·lic de les javelines i dels escuts. Seguint el rastre del vostre pas per la Via Domícia, òm descobreix testimoniatges i monuments carregats d'història. Aquí veiem un conjunt fortificat que fou construit per los romans al sègle IV e que permetia de protegir la pòrta qu'èra al limit entre la Gàllia e Espanha, aquesta pòrta que podèm ara veure. Però és molt a la vora de la ribera, i quan plovia molt? Sí, és veritat. Els romans van preveure un camí de cresta, ara nomenat la Drecera, e que passa al peu d'una segona fortificacion qu'es diu la Clusa Alta. Seguint aquesta via Domícia, s'arribava als trofèus de Pompèu, situats al còl de Panissàs. Sèm aquí al peu de las ruïnas del trofèu de Pompèu. Fa 9 ans, tot açò èra completament enterrat. Aqueth blòc que sortia ens va donar l'idèa d'excavar. Aqueth monument, que feia potser 30 mètres d'alt, va ser edificat l'any 71 abans del Crist al final d'una guèrra que oposava Roma a Espanha. Es un monument triomfal que va fer construir el general en cap Pompèu al cim del Pirinèu, a l'indret al mès alt de la via Domícia. La basa del monument èra quasi un quadrat, feia 30 mètres d'aquest band e 35 de l'altre. Només quèdan els seus fonaments, la ròca escavada en graus e uns blòcs de pèdra sorrenca que pesen cada un mès d'una tonelada. Aquest forat, situat al centre de gravitat, permetia de col·locar els blòcs amb maquinas de construccion. Açò son ales de mosca, dins las quals i havia tròssos de fusta que lligava un blòc a l'altre. Sota aquest monument van passar molts carros. Mireu encara las rodèras. Aquí s'acaba la via Domícia i comença la via Augusta que arribava fins a Cadis, sigui 1200 quilomètres. Al Musèu Arqueologic trobareu monedes, amfores, terrisses que daten d'aquell temps. Notarem que un conveni signat entre la Regió Llenguadoc-Rosselló i la Generalitat de Catalunya permetrà de continuar l'excavació de Panissars i realitzar la publicació dels treballs. Ja sabem que en Jordi Castellví, en Josep Maria Nolla, l'Isabel Roda i d'altres s'encarregaran d'aquesta missió. Ara bé, els blocs d'aquests trofeus foren reutilitzats més tard per construccions com les fortaleses de les Cluses, l'església Santa Maria i més tard el fort de Bellaguarda. Amics, qu'estimeu la cultura i la història, veniu a visitar la Vall de la Roma i descobrireu meravelles istoriques. Atí, quand mon grand-paire e ma grand-maire del costat de ma maire, quand sièron montats a París, aviá un fasiá lo bonhat, coma l'apelava d'aquela epòca, fasiá lo bonhat dins la rue de Plaisance, dins lo 14e. Los Roergasses a París, aquò's quicòm, mas vòli jogar que sabiás pas a quin punt an colonizada la capitala dels franceses, nimai cossí son solidaris los uns dels autres, e encara mens cossí lor fa plaser de tornar al país, qu'oblidan pas jamai, foguèsson de la tresena generacion. Mes lo grand-paire es montat a París dans les années 30, dans les années 30. E a crompat un cafè dins lo 20e. E i a demorat jusqu'a 54. Après, s'es vendut a la retraite, partit a la retraite. Lo trabalh es dificil ara de viure d'aquò? Lo trabalh èra dificil, mas a estat mai dificil qu'aquò. Dins temps de mon grand-paire, que j'èra secor, que j'èra secor. Caliá montar les sacs, les sacs de carbon, e que j'èra nòstra vida. Agara, nos, se fermar lo week-end, qu'es moins dificil qu'avant, quand même. Bon, c'est toujours ratatin, mais quand même, c'est pas, qu'es moins dur, quoi. Montèrem a París amb nòstra femna, amb una valisa, quatre pelhas dedins, aviam pas grand causa, e comencèrem a trabalhar dins los cafès, a far la vaissèla, perque coneissiam pas res. E pichon a pichon amassèrem qualques bilhets per començar a prene un pichòt afaire e apièi per venir aicí, perque aquò se fa pas coma aquò. Lo monde creson qu'a París se n'a palhat d'argent, mès aquò marcha pas coma aquò. Lo cal susar. E se cal, vos cal, vos meton a l'espròva. Lo monde que vos meton dins d'afars, que siá lo merchand de bièra o lo merchand de cafè, vos meton a l'espròva, vos balhan de gerenças e apièi trabalhatz e suivant l'evolucion que fasètz, cossí tot va, apièi es en rapòrt de l'argent qu'avètz e de çò que podètz far, l'afaire que podètz aver. E i a una mena de solidaritat un pauc entre avaironeses per ajudar lo jove que vòl se lançar? Oui, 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 surament. I a aquel monde, lo merchand de bièra, lo merchand de cafè, lo merchand de vin, e ensuite nòstres banquièrs que son del país, que se son desvolopats enormament dins la profession, an ajudat lo monde, e mercé, sens aquò i arribariam pas. La fòrça avaironesa a París, aquò es vertadièrament lo mitan de la restauracion. Los avaironeses tenon 5 a 6 000 cafès e restaurants. 80% de la profession es roergata. E se òm partís un pauc mens del país, aquò contunha encara per maites joves. Aicí tanben, l'esperit de solidaritat jòga e aquò fa de temps. Dempuèi 40 ans, la parròquia avaironesa de París a botat en plaça un fogal d'acuèlh. Èri jove en aquel moment. E sai, quand l'òm arriba a París, l'òm sap pas ont anar, de còps l'òm tròba lo tonton o la tata, mès que l'òm pòt pas demorar chas eles un briu. Alèra, cal ben trobar un aital per anar. L'òm es un bocin perdut, l'òm coneis pas degús. Alèra, en 52, comencèrem a nos trobar quatre o cinc, e Carbonèl, lo canonge Carbonèl, que èra a París en aquel moment, nos tròba e nos ditz: perqué nos veidriam pas lo dimenge o de còp en còp per nos anar, per sortir ensemble, per visitar un bocin París? E comencèrem aital. Ieu cresi que ara avèm una trentena de mestièrs. Amai quauque garçon de cafè o de filha de sala. I a lo restaurant, lo repais, l'aubèrja, direm, amb las cambras, alèra pòdon manjar e pòdon dormir, puèi dejà quicòm. E que son 50 tot lo temps, i a totjorn de demandas. Aquò's per aquò que deu ben servir a quicòm, se n'i a encara que vòlon venir. Sèm aquí per trabalhar, coma disètz. E vam parlar de la sortida d'aqueste estiu, qu'es le 12 d'aost. E aquò se va passar a Villeneuve, a Montbasens. La Fraternitat Avaironesa es a l'òbra tanben dins l'amicalisme. Nascuda a la fin del sègle 19, las amicalas son totjorn plan vivas, n'i a mai de 80. Sèm aquí per nos retrobar totes ensemble e pièi passar un bon moment, tornar trobar de copins qu'avèm perdut dempièi, sai pas, dempièi que sèm partits del país, e pièi d'autres que aviam ignorat qu'èran aicí, e pièi, bon, sèm totes contents de nos trobar, e pièi quò es tot una familha, quoi, que nos retrobem aicí a París. Donc, un còp n'i a un de Laiòl, un autre còp de Boòs, un autre còp d'Espaliu, un autre còp de Rodés, e totes nos coneissèm, e après passam de bons moments, e pièi, bon. Quò's un esprit que cal pas pèrdre, surtot, e cal gardar un pauc aquela fiertat d'èstre avaironés e roergat. Conquistar l'economia de l'ora d'ara es un desfís de mai per la comunautat avaironesa. Atal, una banca, la Companhiá Avaironesa de Servici de Gestion, es a l'òbra carrièira Capucina. Totjorn aquel besonh de retrobament. Impératif à 11 heures à la maison. Le coneissi dempuèi longtemps, coma o disiá tot ara. E a montatge egal, ai preferat venir aquí. Es un mejan tanben de tornar rescontrar los òmes, las femnas del país? Bien sûr, bien sûr, cada còp en trobant duas o tres o quatre personas que coneissi. La Compagnie Aveyronnaise est une société de courtage, donc, qui travaille pour le compte du Crédit Agricole de l'Aveyron et qui est un trait d'union économique entre l'Aveyron, le département de l'Aveyron et les Aveyronnais de Paris, colonie bien vivante. Far conéisser lo país es la tòca de la veirina toristica, una veirina que multiplica las operacions de promocion. La Maison de l'Aveyron à Paris est l'ambassade du département à Paris. Nous avons pour mission d'accueillir les Parisiens qui viennent à la recherche de renseignements touristiques, économiques ou bien des détails parfois très, très pratiques. Nous avons fait accrocher quatre photos qui sont signées Brigitte Julien cette première fois et qui représentent le département. Tous les 6 mois, nous changerons les quatre visuels. Notre but étant précisément donc d'amener de plus en plus de Parisiens à s'intéresser à l'Aveyron et s'afficher dans des cafés parisiens tenus par des Aveyronnais me semble une bonne façon effectivement de procéder. Enfin, lo projècte grandàs de la comunautat aveironesa, vertadièr simbòl del dinamisme roergàs del sègle XX a París, aquò's l'Ostal, ligason de la tradicion e de las nautas tecnologias, las amicalas e la banca al servici de la comunautat. I aurà 80 estudiants per totes los joves de l'Avairon que vendràn per far o los estudis o començar a trabalhar. Egalament, i aurà al segond estatge de pèças per las repeticions del grop folcloric, de las associacions del troisième âge, per totas las amicalas, e poiràn far aquí totas las reünions que pòdon far. Egalament, i aurà al rez-de-chaussée e al primièr estatge de pèças de comèrcis e que seràn reservats a las entrepresas de l'Avairon. E ont podèm dire que ara practicament tot es reservat. E en sossòl, i aurà una granda mezzanina e una granda sala que poirà se divisar en tres, e ont se poirà far de recepcions, de banquets de 80 jusqu'a 800 cobèrts. L'ostal, aquò es l'ostal d'una familha. Totas las familhas, en general, an un ostal, e i a pas res que remplaça l'ostal. L'ostal, i a lo papà, i a la mamà, i a lo cat, i a tot. E tot lo monde aima aquel lo refugi, l'ostal aquò es lo refugi. Quand i a un problèma, van a l'ostal. Quand plòu, van a l'ostal. Quand sèm uroses, nos retrobam egalament a l'ostal. Ieu crei qu'aquò es lo nom que conveniá totalament bien. Ueit plumas qu'a l'indian, negre de peu e roi de cara. Ueit plumas qu'a l'indian, ombra darrèr solelh levant. Mès si tiras, tiras, tiras ua pluma a l'indian, i a pas mei arré darrèr, arré devant, que va tot plan. Sèt plumas qu'a l'indian, negre de peu e roi de cara. Sèt plumas qu'a l'indian, ombra darrèr solelh levant. Mès si tiras, tiras, tiras ua pluma a l'indian, i a pas mei arré darrèr, arré devant, que va tot plan. Mès si tiras, tiras, tiras ua pluma a l'indian, i a pas mei arré darrèr, arré devant, que va tot plan. Tres plumas qu'a l'indian, negre de peu e roi de cara. Tres plumas qu'a l'indian, ombra darrèr solelh levant. Mès si tiras, tiras, tiras ua pluma a l'indian, i a pas mei arré darrèr, arré devant, que va tot plan. Duas plumas qu'a l'indian, negre de peu e roi de cara. Duas plumas qu'a l'indian, ombra darrèr solelh levant. Mès si tiras, tiras, tiras ua pluma a l'indian, i a pas mei arré darrèr, arré devant, que va tot plan. tiras ua pluma a l'indian, i a pas mei arré darrèr, arré devant que va tocar. Ua pluma qu'a l'indian, negre de peu e roi de cara. Ua pluma qu'a l'indian, negre de peu e roi de cara. Mes si tiras, tiras, tiras ua pluma a l'indian, i a pas mei arré darrèr. De s'amistat me precisa, ma n'as ben nai fiança, car si val sieu nai conquisa, la bèla semblança. E tai nega ma devisa, çagagande que benanança, que jau jorn que l'òm lai visa, non, non, lai fisança. Mon còr ai pres d'amor, que l'espeguegues la gai còr, mas lo còrs e le sagagai, lo monde de leisser en França. Ara, en 75, enregistrèri amb lo grop Montjòi doas cançons de trobadors. E puèi après, ben, m'a faugut 20 ans per, a la debuta èra au feeling, coma aquò, e puèi, pauc a cha pauc, m'a faugut 20 ans per èstre pron tranquille per enregistrar un disc. E s'ai demandat a Michèu Marre de jogar amb ieu, e logic, perque cresi que les trobadors li agradavon fòrça la musica de son temps. Jamai non serai chantaire ni de l'escòla Neblon, que mos chanta non val gaire ni mas vòuda ni lo son, ni gen que faça ni dia, qu'on conois que non me sia, ja non vei melhor amic. Sent tot fach de jòia, parvença mòrta e dins lo còr llegat, qui viviá mai penedença, faire de na lo plejat, e plus la precs, plus m'es dura, mai sin veu te nos melhora, tengugué al partiment. Mai! Per ieu, lo jazz liure, lo jazz a la Coltrane, qu'ai fòrça amat quand èri joine, que m'a fòrça marcat dins les annadas 60, per l'esperit, tant coma per li nòtas, es ce que i a de mai pròche de l'esperit di trobador, per l'improvisacion, perque trobar, aquò vòu dire improvisar, aquò vòu dire sortir li cauvas de son ventre e de son còr. A bon amor encobida, còr ben fach del gatge blanc, que sa cara colorida qui desfumèt amb sas mans, tot en vos ai desirada, que res autra non m'agrada, autre amor non vei mielhs. Doça res ben ensenhada, cel qu'eu s'a tan gent formada, me'n don cel jòi qu'ieu aten. E per ieu, i a tot plen de trobadors au sègle XX que son dins la dralha dei trobadors, e n'i a que son dins la cultura dominanta. Un tipe coma Bob Dylan disiá, dins les annadas 70 dejà, disiá: «I am a French troubadour». perque sabiá pas bessai que les trobadors èran occitans e les trouvères francés. Es possible ara, perque passa un temps dins la cançon francesa se podiá ren dire, faliá ren dire, allô maman bobo, basta. E au contrari, amé lo rap, amé lo ragga, lo rub-a-dub, amé lo Massilia Sound System, Nux Vomica, amé li Fabulous Trobadors, es pas per ren que se dison li Fabulous, cresi que i a un pauc mai d'avenir per li trobadors. De las dònas me desespèri, jamai se lo non fearai. Aicí com la se sap tener, e aicí la te sap tener. Quò es vrai qu'un pronoment pas leis que'm destriguen confon. Totas las dobta e las mescregui, que pensai qu'a tretal. J'ai rencontré le train des Marseillais qui partaient en chemin. Les rues de liberté, de diversité, ils partaient pour porter partout leur message. Oh, j'ai la gaga, ma Felicita. Ils partaient pour les petits danser. E ben qui vient? Ah non. E ben qui vient? Ah non. E ben qui vient? Ben, monsieur, te revient. Ah non, monsieur. E ben qui vient? Non, non, je t'en prie. E ben qui vient? Oh mon Dieu. E ben qui vient, gaga, ma fille, accroche-toi bien alors. Excuse-moi si je chante comme ça, mais j'ai perdu ma voix contre qui, tu sais ? Excuse-moi si je tchatche comme ça, mais ultra, c'est ultra, Marseillais, c'est Marseillais. Ils disent, Massilia, ils sont trop chauvins, non, pas chauvins, pas chauvins. Massilia n'aime pas les gens du Nord, mais nous, les gens du Nord, nous, on les adore. Rien de rien, rien de rien. Rien de rien, ils ne comprennent rien. Regarde, regarde-les, ils se la jouent libérés. Ils parlent de racisme et puis de fraternité.